Jesu nesimba. Osoro twamokanire ochaire buna intwe ababasi. Otokoreire bobe. Eye nentunda ya gatato. Eria kane, goika tomobetere ritimo getia. Nacha na Ruto ndiria agocha gotenena ababasi. Na simba tabasa gwancha. Oruto atenene ase tore. Twakanire pi buna intwe ababasi. Gaki Osoro, seino, goika obere seino. Naende Osoro goika akwe engaki, goika obetwe ritimo, obe gwatatu twaka risasi, goika orore, nonde tiga akwane. Erieta nkorokwa Douglas Manyange. Egento egetang'ani togoteba, Osoro tiga asike Simba, amanye nere egavana ya Kisii County. Naende tokoboria iga, omonto oyo okoruta arati risasi riaete ensemo, inki atari kobwaterwa? County commander amanye amang'ana ayio, twakorire amang'ana ayio. Osoro agocha korwania omobasi. Osoro gagocha kegwancha onye otagete chikura aakerwe, onye chikobora asike oyore egasi. Osoro amasasi ayio okoruta naye eserekari, amasasi y'omwananchi ngocha are asore. Rero onye gotagete kogwa ase riraba ri'ababasi, Noimoki KDF tokogwa. Aye nomoisia omoke, nkogwakane risasi. Nabo natebire. Ee bono. Ee. Watu wa basi na wasalimu hamjambo. Hatujambiki saa hii. Saa hii tuko na makasiriko. Tuna, tuna, tunaona o, mtu anaitwa Osoro. Osoro anakuja kwetu, anakuja kufukuza gavana wetu. Yeye ni MP, yeye ni MP wa Singo constituency. Sisi chenye tunataka aheshimu gavana wetu mwenye ana, ana, ako overall 8 constituencies. Yes, yes, Sasa yes. tunataka hivi Mheshimiwa William Ruto, kama unataka mtu wa Bobasi ukuje, huyu mtu wa Osoro achukuliwe hatua kuanzia leo, ama akuje saa hii aongee, aseme chenye anataka mtu wa Bobasi amfanyie. Hiyo ndio tunataka kama watu wa Bobasi, Masio West and East. Hatutaki mtu wa Osoro akuje yeye juu amepewa majority leader ati akuje kusema ati sisi hatuna mambo. Aheshimu kijana wetu, anaenda miaka 10. Hicho ndio tunataka. Gavana, wewe kana heshima, sisi hicho ndio tunataka. Asante. Kabisa cho. County Commissioner acha totebi naki. Aya, abanto baminto nao more? Kabisa. Inche nkorokwa Onyingwa Justus, egento ntaete gokwana gochia ase osoro. Osoro aye igoro omo MP obogirango naende tore abagavana. Ebinto ebi obwate okonya gotisia egavana, etoganeti gogotebia ng'a ki toraisana kende gionsi. Egento kende totaete gokwana neke, gochia ase omo county commissioner, totaete gogotebia ng'a ebinto ebi iga bigendererete nigo ore magega y'ebinto ebi, ekiagera kende nkeiyo kwaimokirie hatua ende teiyo kwaimokirie. Totaete goteba iga buna ababasi, twagechigwe naende twagechigwe. Inki gekogera osore gokora ebi? Ekero kwanyorire ribaga ri'okoba ase eserekari, etwabugete ng'a nkoreta ore kende korwa rogoro abwo, lakini kumbe nesegi gwachiete korigia. Toganeti kogotebia buna abagusii iga, Osoro, twakwangire naende twakwangire kabisa.